Dain ang buhay kan madukayan ang sarong farm helper sa gilid tinampo, sakop kang barangay Paho, Baguio, Virac, Catanduanes, alas 6:10 aga kasuudma, Hunyo 26. Biniston biktima na si Michael Lopez alias Tagas, 43 anyos, asin residente kan barangay Concepcion, Parehong Banwaan. Sarong concerned citizen na napaagi sa lugar ang nakadiskobre sa bangkay kan biktima, natulos man na nakapaisi sa hepatura kan kapulisan. Sa impormasyon, kaining Martes, Hunyo 25 banggi, nagpaisi pa sa pamilya niya ang biktima na mapasiring sa pigbabantayan na manukan sa barangay Awan, pareho man na Banwaan. Alagad nasa impluensya dahin Arak kan magbiyahe lunad kan sa iyang motorsiklo. Sa inisyal na investigasyon kan PNP, huli sa nahiling na danyos sa inutan na porsyon kan motorsiklo. Posibleng nawaranin kontrol sa manibela ang biktima sundo sa makasalpok ini sa poste nin kuryente na nagkausa kan seryosong lugad kay ini sa payo. Nakuha man sa lugar ang narapak na helmet kan biktima. Patuloy pa din yung investigasyon ng ating kapulisan ukol dito sa insidente ito. Hindi pa naman tapos ang pag-imbestiga rito. At inaantay din namin yung findings ng doktor na tumingin para mag-examine ng post-mortem examination niya at para ma-conclude na matapos na itong kasong ito. Katakod kan insidente, nagpagirumdum man ang hepe sa mga motorista na ibitara ng gad ang pagmamaneho kung nasa impluensya nin Arak nga ni makalikay sa diskwido. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.